Miała matka 3 synów, 2 słynęło z mądrości, a 3, co był głupi, poszedł do łączności. Ti-ta-ta, ti-ti-ta-ta, ti-ta-ta, ti-ti-ta-ta, a 3, co był głupi, poszedł do łączności. Adamie, powiedz mi, gdzie się znajdujemy i powiedz to też naszym widzom. Jesteśmy... To było akurat creepy. I dalej jest creepy. Okej. Ja myślałem, że to jest automatycznie zamykające się drzwi i będziemy tutaj uwięzieni. Najważniejsze, żeby się wbić tam na tamten komin. I mam nadzieję, że to zobaczycie. Would you like first person view? Dobrze. A ja to tak niosę w sumie trochę celowo. No to proszę. Wiesz, o co chodzi? Takie technikalia, lepiej widzę co... A, powiem wam, że mam latarkę w aucie, jaki standard. Ej, patrzcie, to jest jeszcze ten okocim z zagłobą. Pamiętam. Ja też, jesteśmy starzy. Całkiem sporo rzeczy tu jeszcze zostało, jakieś... Tam jest Patrick Swayze, czy mi się wydaje? Na szczęście już jest po ciszy nocnej. Spaliśmy w całkiem fajnym hostelu, też był trochę dziki, ale o trochę wyższym standardzie. I wszędzie czuć mocz, a tu jest też ewidentnie noclegownia, imprezownia. I w sumie nigdy nie pojmę tego, jak można sobie kalać własne gniazdo i gdzieś tam defekować tam, gdzie się śpi. Kurde, pełno jeszcze korespondencji jakiejś. Sporo do grzebania, tylko wszystko prawdopodobnie poszczane, więc nie ma sensu nawet tego ruszać. O, tu jeszcze jakaś odnoga. Stare mapy. Wydaje mi się, że to już jest taki obiekt tutaj znany. Dobrze. Tylko nam się tu wydaje, że to jakieś Eldorado, bo przyjechaliśmy hen z daleka, można by rzec. Macie tam coś ciekawego, czy wszędzie taki bajzel? Okej, czy oprócz tej głównej klatki schodowej, no spoko. No. Wow. Dobre. Idę. Czekaj zrobić. Przychodnia. To odnowa biologiczna? Wiesz, tam były jakieś prywatne listy, takie rzeczy. Tu też jest tego sporo, jakaś, wiesz, korespondencja z banku, nie? Tego typu rzeczy. O, higieniczne odkażanie rąk, to było modne jeszcze przed koronawirusem. Co ja gadam w ogóle? Pierdołę opowiadam. Przechodzimy z hydroterapii od Polskiego Komitetu Olimpijskiego. I ja to muszę powiedzieć, Adam, widzom, wiesz, ale bardzo mnie uradowałeś w tej chwili. Szkoda, że to się nie nagrało, ale nareszcie ktoś inny niż ja mówi tutaj o kupie. Sfermentowanej w dodatku. Defekacja. Defekacja, tak jest. Super. Sauna. Niewiele z niej zostało. Jak Adam mówi oho, to znaczy, że jest się czym zachwycać. Z takiej recepcji na przykład nic nie zostało, a tu co mamy? Jakieś schylanie się po mydło, tego typu klimaty? Nawet łóżko. Tutaj były sypialnie. Nie, to jest jakieś, wiesz, masaże tego typu, nie? Wiesz. Tutaj jest do masażu. No, Ewidentnie. takie do masażu po prostu. I... Ale numer. 2,7. Co to jeszcze 2,7 hulało? To już 13 lat temu. Ci ludzie niedługo będą... Martwi.
Tu jakieś kotły w ogóle. Schody chyba tam, gdzie byliśmy. O! Katmos się bardzo przydaje. Tak. Jakieś przesyłki. Pomieszczenie służbowe, taki lekki burdel się w sumie w nim zrobił. Ej, tu jest chyba głowa diabła. To znaczy, co tak wygląda z daleka, co to w sumie jest ogniem i mieczem, nie? A nie, to tylko nogi jakieś. Ale patrzcie, te karty rozsypane. Kuźwa, Fallout New Vegas, nie? Grałaś? Grałam. Jeszcze jak. Fajnie się to tu ciągnie. Teraz będę fotografować. W ten sposób, a tutaj masz model właśnie Tak. taki. To To jest jak siedzieć na ostatnim miejscu w przedziale, nie? Tak, Jak ten przy zjem, ścianie. tak przy ścianie. Tak, możesz tak właśnie pracować. Piwnice bywają najciekawsze, nie? Jakieś kotły, wszystko jeszcze jest. Ideolo. Dzień dobry. Dzień dobry. A pani to tutaj po co? No tak, Szukają. uciekamy przed koronawirusem. Ale ja bardzo przepraszam, kto wam dał pozwolenie, żeby tutaj w ogóle coś oglądać? Morawiecki. Ale to proszę. To co, wracamy na parter. Jest nostalgicznie. Dobra, właśnie sobie prześwietliłam to, ale wiecie o co chodzi. No i co my tu mamy? Pokoje. Wszystko jest takie zabijane dechami. Zdecydowanie bardziej fotogeniczna przestrzeń była gdzieś tam na parterze. I tak, tu byliśmy, więc czas pójść wyżej. Jest? Ojeju. Ruchalnia. Kochania plus 1, 420 na zi. Jakby to jest Aha. tutaj widać, nie trzeba było tego pisać. Okej. Mamy też jeszcze pokojowe. Były. Dobra. A może przydałaby się ta. Słyszałam, że coś tu znalazłeś. Proszę mi dać ten sprzęt. Proszę. Jest włączony i nagrywa. Bardzo dobrze. Czy to da? W sumie nawet bym powiedział, że nie wiem, czy to nie najlepiej. Nie, myślę, że to Pawlacz jest jakiś. Czy jest pod dobrym kątem? Pokaż. Tak. Dobra, wbijamy. Tam jest poddasze, tam będzie fajnie. O znowu się grodziec kłania. Przecież to te szczebelki pode mną się uginają. Dobra, dalej. Słuchajcie, mam wejście na dach. Udało się.
Proszę Państwa, Adam Michniewicz. Jesteś taki niewielki stąd. Idziesz na komin? No to sru, to jeszcze cię nagram z zewnątrz. Ta plamka tam to był Adam. O! Oh yeah. Idzie. Ha. I na świętego Mikołaja z powrotem. Adam. Słuchajcie, tutaj jest bardzo fajnie. Zapraszamy. Jestem barmanem. No nagraj, proszę. Jestem barmanem na tym dancingu. Pierwszy raper, nie było jeszcze stringów. Gazet z Peweksu, a wszystko z Podlady. Ja trzymam bufet i mam układy. Była przed chwilą taka sesja zdjęciowa. Ale pełno śmieci. Cześć. To ja. O kurde. Ale tu jest pełno rzeczy pod nogami. Są browary jeszcze? Oczywiście. Kiełbasa, browary i inne towary. W dobie epidemii trzeba szukać browarów wszędzie. Fajna kuchnia, taka nie za brudna, nie za czysta. Robimy dzisiaj bigos. Fajna scena, gralibyśmy. Przyszlibyście tu na nasz koncert? No jasne, że tak. Ja bym chciał Justina Biebera tutaj. Baby, baby, baby,